1. Raffi Ahmad. Bukan rahasia lagi kalau Raffi Ahmad memiliki deretan supercar yang menjadi koleksinya. Beberapa waktu lalu, Raffi sempat menghebohkan warganet karena memiliki Koenigsegg yang harganya diperkirakan mencapai 68 miliar rupiah. Belum lagi, ia juga memiliki Chevrolet Camaro yang harganya mencapai 1,9 miliar rupiah, serta Lamborghini Aventador yang sempat mengalami kebakaran di jalan raya pada 2019 lalu. Tak hanya supercar, Raffi juga mengoleksi 6 mobil mewah lainnya, yakni Rolls-Royce, Mini Cooper Classic, Mercedes-Benz G63, Toyota Alphard, Hummer dan Land Rover. 2. Atta Halilintar. Sukses sebagai YouTuber dengan jumlah subscribers terbanyak di Asia Tenggara, membuat Atta Halilintar dikenal sebagai figur publik dengan pendapatan yang cukup tinggi. Dengan penghasilannya itu, Atta dapat menyalurkan hobinya mengoleksi mobil-mobil mau diketahui. Suami Aurel Hermansyah ini memiliki 5 mobil mewah dengan harga miliaran rupiah. Deretan koleksi mobil Atta yakni BMW i8 senilai 4,4 miliar rupiah, Jeep Rubicon Diesel dengan harga 1,5 miliar rupiah, Porsche Panamera S Turbo senilai 3,6 miliar rupiah, Lamborghini Aventador senilai 18 miliar rupiah dan Mercedes-Benz S400 Hybrid dengan harga 3,2 miliar rupiah. Koleksi tersebut belum termasuk Toyota Alphard yang digunakan Atta untuk beraktivitas sehari-hari. 3. Syahrini. Dikenal memiliki gaya hidup yang mewah, Syahrini juga memiliki koleksi supercar dengan harga fantastis. Syahrini dan mobil mewah memang tidak dapat dipisahkan karena di berbagai kesempatan, istri dari Reino Barak ini selalu terlihat bersama supercarnya itu. Misalnya, bulan April tahun 2018 lalu saat Syahrini datang sebagai saksi dalam kasus First Travel, ia tiba di Bareskrim Polri bersama pengacaranya Hotman Paris dengan mobil Bentley Mulsanne. Mobil buatan Inggris itu hanyalah salah satu dari koleksi mobil mewah Syahrini. Diketahui Syahrini memiliki Lamborghini Aventador berwarna emas yang ditaksir senilai 19 miliar rupiah, Mercedes-Benz SLK 200, Porsche Cayman dan Toyota Alphard sebagai kendaraan sehari-harinya.